Nơi xa lạc khát bởi tìm mình cháy, ngay tìm mùi khai công phẹt cho nàng bí bò mà phẩy bí. Ai dù đông ông rê trầy áp bí bạc khát bởi tìm mình cháy, bàn chung bí phiện xa cho mùi lộ, ta mở rạ, sơ tổ mớ. Nị dụ xa mạc công Japan Campuchia, nâng chế bật hiên cục grong tu tử, grong hốn. Nị phòn cây khô ơ thị đi, nâng xa hạ cả rấy. Để bạn anh chơi một tên xa nạc kệch nơi lưu tất đây khát bởi tìm mình cháy. Nâng chung nụp nụ, ai dù đông ông rê trầy bàn chụp rịp chùn thả. ខេត្តបន្ទាយមានជ័យស្ថិតនៅប៉ែកពីយប់នៃប្រជានាចក្រកម្ពុជាមានចម្ងាយប្រមាណ336ហិកតាពីរាជធានីភ្នំពេញមានព្រំប្រទល់ជាប់ប្រទេសថៃប្រវែង156ហិកតាមានផ្ទៃដីសរុប6៦៧៩គីឡូម៉ែត្រការ៉េចែកចេញជាពីរក្រុងប្រាំពីរស្រុក50៥ឃុំ10សង្កាត់និង666ភូមិមានប្រជាជនពលរដ្ឋប្រមាណ 79,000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 ,
bán xe tư cách bí xe bói bát phí phí, đồ bán xe tư cách bí xe lì ụt ní, bòm tiền ụt chiên ụt xa cám mùi cân lại nơi cọng xe rời sọc hồn. Đại lại nơi cọng bói bát miền cọng hôn chấp bón chấp nôn bàm mùi cân lại, cổ bông đâm ná ca nơi đồ bán xe tư cách bí xe sàn cấu nâng mùi cọng hôn tiền, nơi đồ bán xe tư cách bí xe bói bát phí phí, bật xăm bà rẻ bà rì khá electronic. Ai dự đoàn bàn cú bình chạy thẻ rồi ta bác khai bật tìm mình chạy bàn tìm chuyển nền. Quang trọ nơi cầm nật bà đuôi bà đám nâng dạ ca chư mùi xe mạc công chấp bọn Campuchia. Nơi cựu xe cà mập hiếp đang lại nạ đàn nòm một nơi ca rì chùm rán đọc hẹn. Vì xe xâm nông phô đó luôn nị dụ xe mạc công chấp bọn Campuchia. Mẹ ta chui sắp xài đồ chư chùm rối nẹ vi đình dụng. Nâng nẹ tìm cho chấp bọn ai mộ vi đình dụng tốn nâng đa công nhiều dụ, xe mạc cung cho bọn Campuchia bàn chụp rịp chùn thẻ. Xe mạc cung cho bọn Campuchia cùng nâng đất nôm vì đi dục cân cho bọn một thư thế sản cách nơi Campuchia nâng một căn tức đây này khai bật tìm mình cháy. Lứa xa cả đa nụ bộ đài bật tìm Campuchia nâng khai bật tìm mình cháy cầm bông miễn đồ chia lưu vi sai cả sĩ cắm. Xe rời đâm lông mì nâng vi sai ưu xa cắm thịt cho chi đàm. Cô bấm nông đâm na thế sản cách lưu tức đây khai bật tìm mình cháy nèo càng nỉ. Chỉ cả sắc xa xa dựa bằng thang phí xa cả đa nụ bộ khai. ប្រមូលព័ត៌មានថ្មីៗបន្ថែមនឹងពិនិត្យមើលលទ្ធផលបញ្ហាប្រឈមផ្សេងៗដំណើរការរបស់ក្រុមហ៊ុនរោងចក្ររបស់ជប៉ុនដែលបានកំពុងដំណើរការនៅក្រុងប៉ោយប៉ែតខេត្តបន្ទាយមានជ័យអ្វីដែលជាសំណុំពររបស់អភិបាលខេត្តបន្ទាយមានជ័យលោកតាមរៈសើតុមើនិងខិតខំជួយជំរុញផ្សព្វផ្សាយព័ត៌មានពីសក្តានុពលរបស់ខេត្តបន្ទាយមានជ័យ ជូនទៅកាន់បណ្ដាវិទ្យុគិនក្រុមហ៊ុនជប៉ុនទាំងឡាយដែលមានសកម្មភាពវិទ្យុនៅកម្ពុជានិងវិទ្យុនៅបរទេសក្រោយពីមានការធូរស្រាលនៃវិបត្តិជំងឺកូវីដ-19នេះ ទរតាសនិកជនជាទីគោរពសម្រាប់ព័ត៌មានជាបន្តទៅទីនេះដែរគឺមន្ទីរធម្មការនិងសាសនាខេត្តបន្ទាយមានជ័យបានរៀបចំពិធីជួបសំណេះសម្ដែងរវាងថ្នាក់ដឹកនាំមន្ទីរជាមួយសិក្ខាកាមដែលបានសិក្សាវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលតាមប្រព័ន្ធអនឡាញស្ដីពីទូនាទីភារកិច្ចនិងក្រមសីលធម៌អាចារ្យខ្មែរចំនួនទី32និងធ្វើពិធីប្រគល់វិញ្ញាបនបត្របញ្ចប់ការសិក្សានៃវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនេះនិងសៀវភៅឯកសារកម្រងអត្ថបទឧទ្ទេសាចារ្យ សូមបញ្ជាក់ថាសិក្ខាកាមដែលបានរៀនវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលនេះមានចំនួន15នាក់នៅក្នុងនោះមានបព្វជិតចំនួន6អង្គផងដែរលោកបៀវថានប្រធានមន្ទីរធម្មការនិងសាសនាខេត្តបន្ទាយមានជ័យឲ្យដឹងថាសម្រាប់ខេត្តបន្ទាយមានជ័យចំនួនអាចារ្យចៅមហាបានចូលរួមវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលស្ដីពីក្រមសីលធម៌ទូនីតិភារកិច្ចរួមមានកម្មវិធីបុណ្យប្រពៃណីសាសនាពិធីបុណ្យផ្សេងៗនិងទម្រង់អភិបាលកិច្ចខ្មែរនៅក្រសួងធម្មការនិងសាសនា ចាប់ពីវគ្គទី1ដល់វគ្គទី37សរុបចំនួន365អង្គអ្នកក្នុងនោះបព្វជិតមាន37អង្គ
Srei buôn nẹ, pro bay rơi mập hay buôn nẹ. Chuộp tên nâng, kà mơ vị thi bà cô vinh nhờ bàn đà bát bình chọc ca sạc xạ nỉ đái. Thả nạ được nô mân ti thò mạc ca nâng sạc xạ có bàn bà cô chún bà ca nê dạ bát. Cương y xạ rì ạ dù, mê đài mìa, mê đài sạ bà nà chiết châm nôn đà bì nẹ. Đài chi thả nạ được nô mân krom kử bò rà sạt. Nông khai bà ti mình cháy, đà bàn chùi có sạc nâng sạ mạc ti phò nê nê khăn vị xạy thò mạc ca nâng sạc xạ. Cơ đồ chì ca កម្មវិធីព័ត៌មានជាតិរបស់ទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជាក៏មានបទយកាស្ដីអំពីដំណាំម្នាស់ទឹកឃ្មុំរបស់កសិករនៅខេត្តបាត់ដំបងនៅឆ្នាំនេះមានតម្លៃល្អជាងឆ្នាំមុនដូច្នេះសូមគោរពអញ្ជើញតាមដានទស្សនាដូចតទៅ ในครั้งนี้ในการบังเซติกเกจและกรุบอิไซหรือบริโภคภิบาลกัมพูชีหลังเว้นกลายสถานภาพในการตุ้งช่องจงเงือโควิดระบาดบ้านทอมไทยนุบ้านทวีอิสติกเกจเนื่องประชีพปรัดบ้านเหาะลางจีบรรทบรรทบเจสได้ประชีพกาสิโกในสระมงหรือไซในสระรุกขะกิริในไข่บาดดับบงได้บ้านทวีการดำดอกดำนามนอตึกมุมบ้านสมได้ในเพียบสบายดีเย่ขณะไปได้ดำนามนอตึกมุมหรือบกวัดเชียนโจดำชนามปีป้อนอภัยปีนี้คือมีดำในล้อเชียงชนามมน កសិករប្រកបរបរដាំដំណាំទឹកឃ្មុំនៅភូមិកំរែងឃុំបាសាក់ស្រុករុក្ខគិរីអ្នកស្រីម៉ៅស៊ីណាតបានបញ្ជាក់ថាសម្រាប់អ្នកស្រុកនៅក្នុងស្រុកមងរុស្សីនិងស្រុករុក្ខគិរីក្រៅពីការងារបង្កបង្កើនផលស្រូវពួកគាត់នៅបានបន្តការដាំដុះដំណាំដំណាំទឹកឃ្មុំដើម្បីរកប្រាក់ចំណូលផ្គត់ផ្គង់ជីវភាពក្នុងគ្រួសារបន្ថែមទៀតហើយឈានចូលដល់ដើមឆ្នាំ2022នេះធ្វើបិទតែផលដំណាំដំណាំធ្លាក់ចុះដោយសារតែទឹកជំនន់បានវាយបំផ្លា
ដែលធ្វើឲ្យមានការខាតបង់ថ្លៃដើមផលិតទាំងស្រុង mà nó nhóm để đam ban pi heta bay heta nắng việt lịch tự ở việt nâu để dễ phê phải chi mà nó sao phải chi buồn mờn đầm kháng mục ní nhóm nâng từ tua phal chấm luôn mà mờn đầm à bay mờn đầm nâng ở tuần ban chặt mò tê môn thôm thôm kì mà vô tam phum tam sọc chương tam chân ca nắng chanh tụ khét sim riệp khla tàu chanh tụ khét tạ keo khla tàu chanh tụ khét cả phong thôm khla tàu chanh tàu tì krong phnom penh nắng một tí con phân bình mùi tế bằng chanh chân trọ nà kì là bay tham mà nâu tự đây sọc môn ní mà nửa việc em hay chẳng anh tìm xa mà là dịa Covid nó ở miền cho môi mà tinh tế ở miền để hộp tựa tè lâu ní cho môi kì sầm rộng tinh vĩnh ở miền tìm xa ủ tư hoa tham mà bay mơn chẳng dương trâu cạch ban buôn nằm ở phây liên ban tà hà hộp sầm mơn năng khát ở chờ nà mà mơn cướp tàu ở thông chôn ca tàu về hàng trên về lân tàu về ban pi phuân tàu bởi hàng trên về cho tàu ban một phuân pram bạch chập bọn ní mà cướp bẩm rồi tầm lấy như vậy tàu cả sọ đam mà nuôi bẩn trơm bẩm pel rồi bẩm mui rồi ha bẩm pel rồi ha à nâng vi ai tự tu vô bàn thọc bẩm phớt miên mui mà rồi có miên mui mà rồi ha có miên à thôm thôm miên à kỳ ớt tinh sóc có miên miên lệch mui miên lệch pi miên lệch bảy tầm lấy lệch mui pính bật hà cho mui cái tinh khe thái bẩm pel rồi bật hà khe thọc à lệch mui nâng có mà rồi ha đây năm ní tầm lấy rồi ngay ní bẩm pel rồi chà khe nâng năm nâng năm tham mây nâng bấm bên rồi tầm lai nâng dây rùm tố tăng bì kì chọc Covid mốt tầm lai nâng thê bà đòi Nên sẽ mang xin nạp bàn xâm đồng bộ đòi bà chìa cả xí cố đam đông nam bà tiếng ớt xôm cùng ôi miên cả bạc thực chất nơi bệ đất chút nâng bàn hà châm buộc mốc trời tỏ xu láng đam bây bàn tỏ cả đam đốc nâng thuơ ca phùng rừng khuôn anh ở bàn rất mòm lòng vĩnh tợp chớ miên đam nào ca tư mốc đam bây thuơ ca phá phớ nơi ca khát bóng con lòng mọc bàn bằng phô ôn để chúng ca khá thuơ nâng xôm ôi khá miền thực chất đầm bay đầm đo nâng ở việt ban đi chấm rơn tôm mực rồi luôn là hô tầng ốc kia cùng ở cận bạn thực chất ta tổ tiên đôi chỉ rụng niên khnhom tơ chăng rụng niên khnhom tơ mà đam hay việt mình lịch thực ở năm pi pơn mà thấy trăm mơn việt mình ở chuyện mà mơn là miền ban ấy mồm rồi mày họ đó năm ní đào bay mơn thợ tập bay mơn dương lụa giang tích các ban mà thấy liên được cùng bên bay đập liên ban lui hộp sầm mơn tự tu dọn ban cái này nâng bàn tay nâu tay bàn to bậc ca na ta dưng bạn hơi dưng nâu ta tuôn chơi
dương mình ai miền xây bình rừng bàn tay miền ta khôn dương nằm khuya bình rừng khôn dương bàn dương đầm nơ cá tô mốc bàn thiệt Phát thêm một tí cả sĩ cam rục hạ bằng mạnh nâng nây sát khát bà đàm bóng lục chương vật chứa ra bàn đòi bộ đàm mọc thá khát bà đàm bóng miền tệ đấy xâm rạp cả đám đâm nam ở nốt xã rộp châm nốn bàm bì rồi cài xâm rạm bì hạch tá tên là phò chìa mặt chúng hạ xâm rạm tàu nông mùi hạch tá bà rì bàn phò xã rộp tù tiền khát bà mát bày mờ bày bón bà bày rồi học sợ buồn tàu bà bì thiếp chư mùi nâng chân nam chắc càng lớp mùi mờn cài xâm tàu Chia tù tư mà nó dường bà xâm rạm nâng bà tế bà dưỡng đại chia tù tư dường miền cá nông chanh tư phân bình bà mạng chia xa xa phía rối bà bùng chân năng bố xa bòi bài bà tìm chế bà mạng chia đọc phía rối xìm riêng bà phây phía rối nâng dường bà nâng khát bà mạng bà phây phía rối chia tù tư tầm lại chia mật xung lại mà nó thông bà mạng tầm lại bà mạng chân lọc bà mạng rối tư bà mạng rối riêng khá nông mùi phái đại lại xâm rạp phái tốt bà mạng bà mạng rối tư bà mùi rối riêng khá nông mùi phái hai bà dường phía tiếp cho mùi chân chắc tầm lại lo chân chân chắc mà rồi sau mình chia tay bằng tất mong cứ chia đầm nam hộp lại mùi bọc hai đồ bọc hai ba đầm bóng và chỉ bán miền tây sọc chấm nốt bay bằng nó bàn đám đầm nam nốt cứ miền tây sọc rục hạ kỳ lý buồn rồi sai sập trăm bảy hecta sọc màu rêu sấy bay rơi mà phải trăm hecta sọc cầm riêng trăm hecta đại đầm nam nốt tiếng ní cứ chia tay mùi ban cho rum chấm này nông ca chấm rồi sẽ được chia nâng cầm nan sẽ được cách rồi bọc chia cả sĩ cầu ở miền ca để chấm ran chia bàn tọt phong đài ព័ត៌មានជាតិដែលលោកអ្នកទៅបានទស្សនាអំបញ្ញមិញនេះចាប់តែប៉ុណ្ណេះជាបន្តសូមគោរពអញ្ជើញតាមដានទស្សនានៅព័ត៌មានអន្តរជាតិវិញម្ដងខណៈនេះនាងខ្ញុំព្រមទាំងក្រុមការងារសូមអរគុណសូមគោរពលា